Ok, bore da, mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar sut i ddatrys hafaliadau yn cynnwys ffracsiynau. Mae gen i dri enghraifft gwahanol. Ok, so fan hyn mae pedwar lot o rywbeth rannu gan dri yn neud 12. So, gyda'r un yma, cofiwch nawr cydbwyso beth bynnag chi'n neud un ochr, chi'n gorfod neud i'r ochr arall. So, peth cyntaf fi'n mynd i neud yw cael gwared o'r ffracsiwn. So, gwrthwyneb i rannu gan 3 yw lluosi gan 3. So, yn syml iawn, mae rannu gan 3 a lluosi gan 3 yn canslo, sy'n gadael fi gyda 4 t yn hafla, 12 lot o 3 yw 36. Hwna nawr yn edrych fel hafaliad neis i ddatrys. 4 lot o rhywbeth yw 36. So, fi'n rannu'r ddwy ochr gan 4. So mae bob un t yn hafal a 9. Gyda ni nesa, mae rhaid i fi cael gwared o radio 3 gyntaf. So fi'n mynd i dynnu 3 o'r ddwy ochr, sy'n gadael fi wedyn gyda 5 bw dros 2 yn cydbwyso gyda 30. Mae hwn nawr yn edrych fel yr hafaliad uwchben. So fi'n lluosi y ddwy ochr gan 2, sy'n gadael fi gyda 5 bw yn hafal a 60. Cofiwch, mae rannu gan 2, lluosi gan 2 yn canslo'r gilydd mas. Os fi nawr yn rannu'r ddwy ochr gan 5, cos mae 5 lot o w, so mae bob un w mynd i fod yn sawl 5 sy'n mynd i 60 yw 12. A wedyn gyda'r un ola, sylwch mae'r tynnu 4 o fewn y ffracsiwn. So fan hyn, fi ddim yn cael gwared o'r tynnu gyntaf, fi'n cael gwared o'r ffracsiwn gyntaf. So fi'n mynd lluosi'r ddwy ochr gan 5. Mae rannu gan 5 a lluosi gan 5 yn canslo'i gilydd mas, sy'n gadael fi gyda 4 n minus 4. Yn hafal a 2 lot o 5 yw 10. Fi nawr yn defnyddio sgiliau blaenorol, so o gwrthwyneb i minus 4 yw adio 4, so fi'n adio 4 i'r ddwy ochr, so 4 n yw 14. Beth yw'r gwrthwyneb i luosi, rannu, so fi'n rannu'r ddwy ochr gan 4. So mae bob un n yn 14 dros 4. Bydd rhai ohonoch chi yn symleiddio hwnna i 7 dros 2. Bydd rhai ohonoch chi yn newid e i 3 a hanner. A bydd rhai ohonoch chi yn gweud 3.5. OK. Nawr, cymerwch eich amser i redeg nôl trwy rhain. Weithiau maen nhw'n rhoi tynnu mewn fan hyn. Weithiau maen nhw'n rhoi adio mewn fan hyn. Jyst cymerwch eich amser i fynd trwy y dull. OK. A wedyn, hoffwn i bod chi'n trio y 6 cwestiwn yma i wneud bach o ymarfer. Cofiwch redeg y fideo yn ôl ymlaen. Cymerwch eich amser, mae darn o bapur yn handi iawn i helpu chi i wneud y gweithio mas. Pob lwc!